Bunge ya Nyaribari Masaba anene gati aba MCA korwa ase kaunti ya Kisii niko bono baborire abarai bande korwa sorongorwa Gusii anene ase kaunti ya Kisii ojamo na gukwana niriugie rimo edirarete amagendero ase enseme ba gukwana ase enseme yo ane bakororekana kumwegerera omugavana bwe kaunti ya Kisii Gavana Arati ni aba MCA abo batebuna nirebuya abarai anene bari be serikali anene gosaba bunge kumubwatisi umugavana erigo gendelia amagendero ase kaunti ya Kisii boigo nigo bamuboririe omurai bwense Dr. William Ruto korigereria ebirengo by'obugima anene asogokei rigori lya maguta eriire buna ba Kenya nigo bagendete koyetera makongo anene kero bagendete kumigwa n'obugima ase ense ya Kenya murikido dipo ni asanya na taro ikasense meina utore ni roboti rokubwatia asomo ye gabo guchangira magacho ye kanisa ye Adventista ya Samaria iwe kutoka imeje wadi ya Nyamasivi gati ya MCA baikira nororo kuri kaunti ya Kisii nigo baboriri abarai bonsi gochamo nakoa abamenyi be kaunti ya Kisii ogosemeria baitu ba Gusii abarai 20 barito chode muchako mu governor abaju aba MP all MCAs the senator and the women rep again to kere kinge ntone bwanere tentu na abarai barito wakiri tuchukura tochamo. We give our people hope. Tubategerere mechando babwate tubakonye. Lakini ese kutoka ngane chisegi ngaba MCA mbaro bakuruana chisegi ngaba chumbe mbaro batagete chisegi gento kelingeri gokonya. Chinga kichoni go baboli ababunge kobolia omurai bwense gokeya ligo liryo bogima ase komoni mwananchi. Jumbe baitu bali bagokora se National Assembly kera bagwikire president. Batebye president nga iga mashinani. Risabu maige sabantu tumenye tumwananchi kawaida ubugima bwakongire amafuta akire igoro nande mumanyete kabisa se economy ekera amafuta akire igoro ekirege ntoge gokina. The cost of living has gone so high. We are asking our president, we are asking our members of parliament kamuranche murigererie nchira amafuta koira nanse so that umwananchi cost ya living ira nanse. Komenta na ywe boigo nigo baborire aba MCA bonsi koba asubwamo na gokora egasi n'umugabana bwe kaunti ya Kisii Gavana Arati na se kaunti ito ya Kisii aba MCA to bayamo tubwatera n'umugabana ito honorable Gavana Arati asama gosa ko batoyagayane lakini most importantly tokorera abananchi baita emeremo yo kubarosera chipara amache n'echibasari n'ebintu bindi. You get divided, you fall. Let us be united to kolega asiamo igonda ibia ase difference ngeigo tujigayane chiba bulonge. Omo MCA Onyamasivi Christopher Onsaga nigate banga ngusana nombeteyo ase kaunti ya Kisii ekero bagendete koralio morembe. Olende ngendura de abarai baitu alikero kendo babwate ebirangere maminjanga esegite yande bali bakke bagonya gukwana yabo na yabo kulende ngobatenga ayeto kwa nyosi kwa nduri gusikabande bibiringo toteye karenga na kiere buya kera bantamo baramo baigwana ine bakolega asi amo asobuya igolende na igwanse to county ya Kisii ebe kuruvu mu senate abe mu woman lab abe bonse bakaba abajumbe ba national government tigato tobe ke differences aside toba united to kolegasi ensemo na ywe nigo baboriri abantu bonsi komo omugabana bwe kaunti ya Kisii amaskani ali agwenerete irenyara kubakorera emirimo asechinga kechiga aro murayobo abantu bamwakira zikura twese n'abanta abangisari 200 tigatumwa amasikani nandende gasi ako nengiti narabubwaya ukonyorwa mumete mangana pure class serikali yetu konyanga process ya system yenere resura sogo ogwikire bintu lakini byabere tayari bono wanso mutinyo ndi no yonde kora murama genda muna wansa kumyo kwa chipara chito amache ndumbuja bwekire amangana yechikanisa na school jazi izidi Ginko ripoteri ya Ndizi TV kurwa se ward ya Nyamasivi kutoka meye kaunti ya Gusii Eritrea Nendipon Asanya